Bari khakchang wo joto no phoing kaham. Skangther wo purthimbi ni khokchuima ni bser wo pho Kchusoyang chung no jora kaham ri mi. Abo ni baoh ye tini nrao joto bai khe ye Jisu Khristo ni mmung bai khe ye nrao no chubai laphi ou. Khakchang ha. Akhe tini yo chini bromnang pastor, bung pho chung siya rungya no pho tuithe phi ye, tuiphreh phi ye, je thing zaga thanngnaima pho pa saing phi ye tongmo ni baoh ye bini thing pho khakchangmo ma sa ou. Aini saoh khe ha mchimo khe, pa se ya khe ang khe sa gi se uktheh ya. Pa se khe se hamo. Abo dei khe bung pho je thing zaga wo jang yapri association wo thanngnai phuh pho tuina phi ou. Thanngphi khe nuh ya zaga pho nuhphi ou, si ya zaga pho siphi tong ou. Omo ni baoh ye bini thing pho khakchangmo maya phaiphi ou. Akhe bromnang chini procharuk rao klangnoi tong ou. Ro mobile rao wo sermon khemo rao khna nai mi, bung kau samo se ang khe khna mchung mi, khnathao ye khna mi. Akhe brao le simo rungmo pho tongphi mba. Tai phuh pho no chung phuaing yo ma salai ha, chung le lekha se ma pori ya, chini saoh le mastor kroi. Tma hing khe, uaingsa no private mastor la se pore laipaimo, balis kiya pai khe ongha montro soimai ha hing sung tha. Ar khe se chung khe ongmo somoi yo khroh ong mi. Akhe sisa ajang bai bisi sanai ya. Taoh chini Kangrai school wo, school Moniram GB school hing ye chung maimo, chung dabi khe lam ya. IS khe chini para lainang Phlaksi para, chini para kaya khe thanngmai ya. Abo no chini achu Moniram hing ye naiha bini manoi ho, tuinang ye bini nouh pho bera mari ye. IS bai ha, ang no nung nangkhruh mi, nung thoi pho mung kmoh ya khe nai, tama no khe nai na kho. Nini para wo, nini mmung wo Moniram school hing ye ang khe ri nai. Nung thoi pho mung kmoh ya. Para chudri mung khe Sorbodul Chudri para, school khe Moniram para ong tha na kho. Je abo manoi honai ano khe ri, maya ong khe ri ya ba. Para wo chounglai naigramo chance tong hing sungphi tong pho abo. School ri nai hingmo pho se asuh ni gyan chini mma-mpha rao. Ar khe tong mi chung khe lekha pora no mai ya. Omo ni baoh ye, Isor ni kauthai rao pho brao samo se khnamchouh phi. Akhe abo ni khui ye bromnang chini mondoli ni deacon rao, para khon ya khe broi chrai joto no khakchang ye ma tongphi ou. Taiphuh wo pho no sa ha, ang le nasuai se, naruai solong ya. Mami nasuai ma hingmo khe bo girja tangnaima ye sai suphuh ji phai ou. Chini pastor Torson, ang ye sai sumo no nai ye snung mi. Deacon bai khe ye sai supai khe phi phi. Mthoih bra bo khe phi khe jesuh koi pho phi ou, are se. Prayer de, ano. Re, nini thing se snung ma lanai khe. Snung phai di akhe je chung ruhmo na kho. Ma to lekha pora rao le chung le ma snung ya ba rung ya, are hing ma noilai ye, ro no girja rao pho ma tongphi ou. Akhe abo ni khui pho waiha de, wainoi de, ma phailai phi ha. Are ong baoh ye betha khe khakchangma tong ou. Aini kam chámung baoh ye taiphuh chini circle pastor pho sa ha, mobile bai pho sa hoih na boba. Ang khe bung khaoh ya. Nomi aro ni broi chrai. mondoli ni brouh bai khe romon somon thanng ye ma salaimo dei le ong ya. Are hing ya khe bung pho kau la phi ye no, tini yang ching yo tlang ni phailai ha. Bo se taingphuh sa dei, aini nouh brouh bai hing yag phi mi. Nung le satung ktoma rao porba so thanngnai nang khe ang pho de thanngnai nang no. Are hing ye hing rao. Khe bung phai khe nouh pho bukcha. Abo tla bsa bo taoh bo bini school se phaipai tongphi yo khe. Akhe broi bsa bo hostel wo se tongphi yo khe. Nang ya. Aini tangsongpa tong ou. Sbo phi ma pastor na. Akhe jodi se Isor ktha ye Khosirai mondoli yo pho klái thoi thanng pho, para souhri le toing phai nai. Sa ye, bini le sasa khe ar se bai sa thanng nai. Salai ye no mnoilai ma phai. Bari khe khakchangma tongphi ou. Bo se aini samung bai aini biaram khe dah gothe ya. Doctor bai samo aini biaram khe brouh bang wo ta tong di. Chung khe no ju dhol khe tongnaima. Bisi kau ta sa di. Somoi mai khe sa ya tongphi ya. Omo ye biaram bai aini tongmung de ya nai, akol de ya nai, dah gothe ya. Omo ni baoh ye, arpho, Isor hing yagmo bai khe ye, nrao brao prarthana khemo bai, akhe chini pastor rao. Aini khe ye le Dergang manang wo Isor ni thing pho saing yag ou, saing yag no ong khna ma hing ou. Akhe Aizawl ni brouh rao pho saingmo se. Are khe ong tha pho hing khna khe. Aro pho snilaimo tangsongpa rao tongphi mi. Abo dei bai no taoh tini yo nrao bai bkhang nuhlai ye tongmai ni bari khe khakchang ye ma tongphi ou. Akhe tini yo ang Isor ni kaukma sa naima le, ma hing nai direct direct sa se chini program pho bangba. Pairi ni chung ou bara khe ye. Bisi youngsri mai ye khe kasaih ye sa ya mani. Muhtroi phai ya ma mthi rao pho chári ya mani. Direct sa se somoi bandu khe pai ya naima se ang chung ou. Akhe nrao pho si de si, si ya le si ya, Lukola hing yagnai, purbe chini Dergang DBA wo berai nang ou, chini procharuh song, pastor song le si pho si khna. Bung samo dei chung Isor ni kaukma sa thing yo pho, mar lauphi thanng pho, o tola wo tongnai se, aha, ha, hing kchu thanng ou. Abo sermon thaoh sti hing sei hingmo dei. Abo ye sermon pho saphi mai mi hing pho, lauphi pho gothe ya ma rao tongphi mai ou. Ada le tui khna ya ong thanng ou. Ongba ye aini sori bai kthamo khe se tini yo ang samlai ou. Akhe skangther wo ang saohhung pore ya mani, nrao joto aini loge wo ruh naima Bible kau tang tang ha ruh nai, tre le ang no pore ye thanng nai. Bible kau tang pore naima khe Mti Kaukma bsong songha tang sningma. Bono se chung joto hinglai na. Kchusoyang no krimo se sirungma ni yarung. Taoh waiha. Kchusoyang no krimo se sirungma ni yarung. Khakchang ha, Isor asirbad khe tho. Akhe tre krungha sa pore mchu phi ou. Abo khe songkur broi songchima kuare rchahmo. Akhe mtang khe bu tang skuhma nching yo tang chinima pairi ye pore nai. Kaukhruh wo soi yagmo, Isor khe jonom ni, brouh khebu srahha ni. Abini baoh ye tini yo chung boro wo chung brouh rao thanng tongmo si ya naima. Akhe procharuh rao mondoli khamo pho baluh phi haba. Achai kta ni khupo pho sa khna, phola ni kau pho sa khna, dal dal khna ya le tongnai ya. Are hing ye nrao no pho ma choung phi. Bo se bo kau rao khe being sathaih ya. Omo ni baoh ye se bo no sa salai se jora no mtha naima khe mchung ou. Bible pore nai, songkur broi songchima mtang khebu tang skuhma nching yo tang chinaima pairi ye. Pore na je Bible tongnai le nai khe ham ou, chung le bosi ra thanngmo bai, being tei biaram ongmo bai tangha pore khe utre tangha se nuhsa thou. Mkoih lore se. Akhe ongmo baoh ye ang kro pho nrao kro ya khe si ya naima, je Bible tongnai le nai khe hamma no hing ye ma siri phi ou. Khakchang ha. Pore na, tang skuhma nching yo. Chini ayu rao nini ging tungmo bai bara pai ou. Chini bosi rao pho rangma ksungha dei khe se pai thanng ou. Chini ayu ni borsi rao le borsi 70 rao sei. Kraoh kaham ong ye tongnang khebu borsi 40. Bosuh ayu wo se dugu bai khaukchuima sroh sei. Abo le pai ye thanng ou, chung khebu gboing thanng ou. Sbo le aini ging tungmo phaing no, akhe nini ging tungmo bsuh hu krima suh choung ye lamai tong. Are ong mi chini sal gona no phrung ye ri sdi, chung sirungma mainamo dei. Bo kauthai Isor asirbad khe thou. Uaingsouhma sai na. Kchusoyang Probhu sorgo ni Apa, nini thing yo khakchangmo sa ou. Taoh wo nung chung brouh rao no banao ye, chini ayu rao no nung zai khe ye rimo ni bsing yo Probhu, nung no chung kri ye tongmung ya khe are se hingmo ni kaukma rao chung mai ou. Abo ni baoh ye tini yo ang sanaiha rung ya ong pho, bo nini bsa rao no phola bai khe Probhu nung kau sa di. Thangsungha wo chini khaphang bai akhe tongmung akho wo chuhmo nai. Jisu ni mmung bai khe chung saing ou. Amen. Khakchang ha. Tini yo chung bo si ya naima. Ma be khe waiha khe Ambasa wo 2006 yo posting ong mi. 2007 wo khe brouh keha jang chini elaka ni. Aro Johornagar wo chung bai pa posting ha. Bo se bung le officer, table bagra se. Emne chini slái pho sale houhgra, Ata se mai hing phi ou chung. Mmung sa khe nrao pho sinai, ar pho sa ya. Bo se bini tongmung akol khe bini tma hing ya nai officer ongmo bai, lekha rungmo bai ja gothelai ya. Brekhe ong mi khe chung le group D sei, group D le peon rao sei ska, lekha mai ya rao se group D le ya ou. Abo rao no se ang phai ong bini di tong, rao hing ong khou. Bsa ha bini thangmo, Isor bai ri yagmo thang tongmo, maha se thang de hing ya nai ha. Ong tong. Akhe para kho wo pho brekhe ongphi hing khe khna ye nai mi. Bini slái tola, bini slái chraiha rao bai se panda mela khe bo o bukcheh nai ha ongkhou tong are se. Hi aro mi taoh boro wo chung maimo chini bosi gona. Bosi 70, bosi kraoh kaham khe 40. Bosi se chung thangmo. Abini bai ye takhu rao tini yo ang nrao no samchungmo le bo se. Bo asuh somoi yo chung Isor no krimo kroi ong khe mungha pho chuh ya. Sal gona lai se, tal gona wo, tal gona lai se, bosi gona pho. Abini bai ye chini Bru kaukma wo chung rchahlaimo, chini Bru rao rchahmo tong ou. Sari ri nougkha sa thanngmo no thanng thanng di sa boiso thanng bai se. Are hing rchahlai ou. Kau boi no abo. Abini bai ye takhu rao tini yo chung Isor no khathoinai rao pho sal le lai thanng ou, bosi gona le lai thanng ou. Nung phuh wo jai ong tongnai, nung phuh wo Isor ni pao lanai. Abo le nung bai ang se si ya. Abini bai ye tini yo chung bo Bible rao wo chung nai nai khe, brouh rao khatungmo hayamo tma tma. Bo khe asuh sa nai. Aini chimon jora le brouh rao le rangkhau poicha ha nouh dhon sompoti ha ong ne. Tre thai khe tma brom mai tong naima. Kangrai le tuiphang chi se, hi ang no pho hing ya khe, ang pho hai akhu. Ang no member rao pho bahcha sih le paimo de. Abo dei khe ye chini brouh rao khe betha khe ha. Bo se Bible wo chung nai nai khe Bible wo raja, world wo record pho hingmai ou, bung dei nai keha pho kroi khoma, sbo, Solomon raja, are hing ou. Nrao pho no si ou. Solomon raja le raja ni bsayouh broi koina sroh lamo se 700 ka pho Bible wo chung maimo na. Keha la noi ma muh thanng tong nang thi ne. Bo se Solomon raja le 700 la mi. Are hing sao. Bible wo, Bible se sao. Chung chung salai ya. Abini baoh ye tini yo chung bo Solomon raja asuh khe ye raja gian nang. Bini deso ni brouh pho bung no kaukti sung ye se deso ma tuiphai ou, are hing ou. Akhe Solomon raja dei khe keha pho mai nai kroi. Bo se bini samung wo chung Bible wo nai nai khe, bung raja ni bsayouh koina lamo 700 ma. Pa dormo juda juda se. Abo no pa tuipai phuh bung. Isor ba khrouhsuh ka thanng. Hi abo no mi Tini yo chung jesuh purthimbi yo dhon sompoti tong pho, gian nang ong tong pho, Isor no krimo kroi, Isor no hamyagmo kroi ong khe, are bukcha se. Bo se tini yo ang samchu. Abo ni baoh ye Solomon raja le purthimbi manang wo bung dei khe keha pho tini yo pho chamai ongphi tong pho, thaoh souh phuh wo bung samo le chung mai ou. Purthimbi yo le are se, are sa ou. Abo ni baoh ye purthimbi yo khakchang ye tongthao thaohmo le, being no, being ni mmung soi chámo, being no phil chámo, abo se are hing ya. Nini bsaoh bai khe ye dugu kosla khe ye khakchang ye tongmo ni bade le hamthaohmo kroi, are hing sa ou. Abo ni baoh ye takhu rao tini yo chung khathoinai rao si ya naima. Purthimbi yo chung khe chaya, chaya, chaya. Chá ou chung Isor no khathoi. Isor no ma khe pah se mai ou. Bo no se tini yo chung si ya naima. Bari khe chung no. Jesuh gian nang ong tong pho, tai phuh wo keha chini takhu akol ma sa di. Jesuh lekha krung ong tong pho, bini slái steh rao no biri sainaiha ong tong khe, sbo brom ri phi sni bung. Asta kaugboino, bus stop bo ongkhaohmo se. Bus wo ka khe, mta ba arbo chung le para sur ba hing are khe naisaoma to rom soh naima block khau rao klái tha ni. Koloi pai tong mi. Ma kamaimo tong. Abo ni baoh ye tini yo chung le je brouh Jisu no khathoinai le Isor ni bsa rao se ong ha. Chung le mpha kroi bsa ya, chini le mpha Isor tong ou. Akhe tre krungha chung nai nai khe, purthimbi yo bung dei khe ongnaima, kroi khe ongnaima, sbo Samson. Taoh wo pho purthimbi manang wo bsa no chihkhau hoih mi keha no pho khna ya. Bung le arpho chihkhau hoih mai ou. Ro Bible se sa ou. Asuh khe ye phaingnang, giannang. Palestine ni raijo no mchem ye paikhaoh ya khe ong tongmai nai ha. Bung pho Isor no sning maimo ong ya bai khe ye, broima keha Delila hing yagnaima bai khe ye sole yag ye nosto ong tong. Abo ni baoh ye tini yo chung abo dei, tini yo chung no nosto khe naima, chung khathoinai rao no hingkro ri naima gbangma tong. Are ong baoh se tini yo chung kri ya naima khathoinai rao. Chini lama no hingkro ano hing ye tikna wa naima bari khe tini yo chung. Tini yo ang nrao no kchaih mchungmo le, bo Bible wo tongmo Joseph, chung joto si ou. Joseph le tang phuh wo chung Bible pore dei, Isor no krimo se simo manoi. Brekhe ye bini tongmung akol, Joseph le Aigupta ha wo mta sung bai pha hehmo brouh ba se. Ajang bai le gbang san nai li ya. Mami somoi bara khe peh nai nang. Bung le, bung no brekhe ye sole ya. Bung le Potiphara ni nouh wo tong ye bini bihih bai bung no sole. Bo Bible se sao. Are ong pho jesuh bini panda wo nangthaohmo le, abo bihih bai khe ye, Potiphara ni bihih bai khe sainglai ye, nouhkhong kham hing khe bini panda hammo pho, purthimbi yo hammo le gbangma tong ou. Bo se arpho abo Potiphara ni bihih le Joseph no ju Bible wo soimo khe sa porti sole ou are se. Sa porti hing ya khe gbangma se ong khna nai. Are ong pho Joseph ma hing sa, Kchusoyang ni buskang wo le, Kchusoyang no le kri mi bo samo no le tang ya. Bo purthimbi yo hammo ma, purthimbi yo chuhmaimo ma, purthimbi yo brom maimo, purthimbi yo being bai khlum ya tongmo le, tei phuh wo samo, bosi 30, bosi 40 asuh chouh se. Khnang Kchusoyang Isor chini panda wo zai khemo le omor ni se, are sao. Abo ni bai ye tini yo chung pho omor no de kha tongnai. Bo, bosi 40 ma tong ksung ha bo ham panda no de kha tongnai. Abo le nung bai ang se saikhouhlai na. Bo se no nang check chung. Aro bai ye, tini yo chung gboima, chung mti kaukma rao wo chung nai khe nuh ou. Kchusoyang le brouh kaham hingmo lama no nuhkhlai ou. Keha pho khau toi me ma kroi, Kchusoyang Isor no le. Abo ni bai ye takhu rao, tini yo chung Isor no chung khathoimo baoh ye tikna khe Isor no krimo bai chung hing na, hinglai na. Akhe miya wo chung Joimoni yo hahbi phuh wo aini khaphang wo re, bo chung khathoimo Isor no le tre khathoi naima no hing ye aini bkha karimo tong. Abo khe ma hing khe, Isor sa ou, ang le purthimbi no kara rinaiha se. Saphi ya di ne. Abo Joimoni yo ching, chung hahsoimo nouh tha, no hahsoimo nouh wo, are khe hahsoiphi ni. Tuh phui phuimo, songphethai abo ksom kroi. Re, khathoinai rao le juda se. Saikhouh lanai rao hingmo le bo no. Are aini bkha wo phaing kama. Abo ni baoh ye Jisu Khristo no khathoinai rao le mnama wo le hingruh ye tong ya. Ong baoh ye takhu rao tini yo chung bo kthang tongmo srahha wo chung Isor no kri ye hinglai na. Akhe taoh sisa pore ye, Bible sa nai ye ang pairi nai. Rom soimo bsong song chai, ang khe tang chichai mano, sa pore ye pairi nai. Pore na, ang le ma choung ou, abo taoh wo dugu kosla tongmo le, khnang mai ya naima bai le silai sto kroi, bo kauthai sora jeba khe thou. Abo ni baoh ye takhu rao chung bo taoh bosi 40 nung kthang tongnang pho, 30 nung kthang tongnang pho, bo suh kosto khemo bai le khnang aro wo Kchusoyang Mpha ni thing yo mai ya naima bai le sulai sto kroi. Kheba chungba khaka nai mai ya dei ne. Abini bai ye takhu rao chung purthimbi yo dugu kosla mai pho, abo no chung hoih ye se jrom soilai na, saohthaih ye tanglai na. Are hing ye nrao no ma kchaih phi ou. Bo se jora nang thou, Isor asirbad khe thou. Bari khe khakchang ha, bini baoh ye. Bo aini kau samo mtha ni man baoh ye, chini procharok prarthona khemo bai khe ye, aini jora no pai ri nai. Khakchang ha. Khakchang ou Probhu, mani sing khe Apa. Tini sasro rao chung nuhmo dei khe Apa, chini ayu ma pa rao pho bangja ya. Khe abo dei no Probhu ni sasro tre nuhphi ou Apa, chini rangma ayu rao nung sa ou. Chini rangma ayu rao le khumba bai nung sulai ou, pantui rao bai sulai ou, samphi rao bai sulai ou, sam rao bai sulai ou Apa. Minute second ni bsing yo chung kma ye thanngmai, khruh ye thanngmai. Bodei khe ongphi tongnang pho Apa, chini ayu ma pa rao no nung Isor kthang bodei khe chung no nung kro khroh ye, nini maya bai khe nung kro khroh ye hiao ye mruh bi ye toingmo bai khe no Apa, tini bo jora wo chung mai ya ye. Nini bsa de Apa, nini kautma rao no khna mi, chung skal dere bo jora kaham maimo de yo, jora kaham nai nung moi panda thanng chini kau sa ou. Abo dei no Probhu chung nini kautma chung khnamo dei, chung nung no krimo se singrungma ni yarung yo Apa. Nung no krima ya kho, nung no mai ya kho tong sing yo purthimbi le Apa. Chung ni singrungma tui rao se, khatungsung ha rao se. Yar mi tini bo khosra yo chung joto khathoinai rao pho Apa, nung no krimo bai khe thio te snai thung ya thing ya khe rao khe chung lama ya Apa. Probhu chung nung no krimo le Apa ni thing samo thanngsi mo se Apa. Uklau pherao khaimo ya. Samo thanngsi Apa ni thing asirbad ni bagra, hamari ni bagra hing ye Apa. Chung nung no kathing phai lamo ma se Apa, nung no krimo ma le. Aro panda wo tini ro chung khathoinai rao pho Apa nung no kri ye, nini thing yo chung thanngsi Apa ni asirbad bai khe ye. Ro purthimbi tongnang kso Apa, Apa ni kauthai chung ong di chung le karanai rao sei mo de Apa. Tini thangmung bai akol wo chung kara ye tongnai rao panda wo Apa, chung khathoinai rao no Apa nung sa bo ri di. Tini bo khosra yo Apa gbangma tongpai kho Apa, mnao zaga wo tongpai kho Apa. Tini tuikhouhmo ni lama wo si ya kho khe Apa, tang toi di toi tongnai rao pho tong ou. Brao ni bo panda wo karamung mai nai rao panda khe ye, chung joto no tongsonai, chung khathoinai rao ni Apa nung samung tang di Apa ye ri ha. Khema thouhphi ya tini mama ni sahka pho tre khakchang ou Apa. Nini ayu ma pa rao no Apa nung bai khe srabo re ya Apa. Nini ha bai nini raijo bo panda bung tre tangnang mai nai Apa. Bini sausori yo pho, akhe phola wo pho, akhe bini nouhkhong wo pho Apa nung srabo kari phai tini hing khe ai se ri ha. Khakchang Probhu tre bo pai pho chini jora gbangma tong bo joto jora wo pho nung jora mai chu di hing ye Jisu ni mmung bai khe chung se sai ou. Khakchang ha.